Reba ibisebe yaguye. Twazanye ibisebe mwana. Nkwereke. Umukobwa. Nkwereke basi. Uranje kumukwereka. Umukobwa. Abantu mwavuye mu Umuhungu. Ndebera. Wareka. Amagare barataye. Yewe. Ave da. Umuntu arica abantu. Nese ave. Batakugonga. Yamaye nka data umuntu sari kwiyahurara. Karabaye. Urashaka ndese? Hafi. Yamaye nka data. Dushaka mwana. Ndanda mushaka. Ninde se ushaka? Mungu wawe. Batakugonga. Yamaye. Nibicho umukobwa. Batakugonga. Batakugonga. Nshaka umuhungu n'umukobwa ndakura nshaka umuhungu n'umukobwa ari he ndamushaka ari he ari umuhungu umukobwa baka umuhungu iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent Nekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingwana Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye Manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye. Yes, kanizere ko umeze cyane gucyana umunsi ku munsi. Nizere ko subscribe, like, share na comment kuri Manzi na Innocent TV. Nyamuneka utakora subscribe no mwaka ngo tubashwara mu byacu bya munsi. TD pass kwa cyatanga twakanza bibere. Shamwe byazo tutabade cyangwa se hankananiye. Abagugurnye twatume gutembera ahantu hagiye atandukanye mu bice biba bigiye bitandukanye. Tureba situation ko zibazifashe mukora subscribe wo uherere hose uri mu majyepfo majyaga urasazuna tuberengera bwaryo ndetse n'abari mu gihe Kigali nizere ko mumeze neza cyane naho utameze neza ejo uzamerwa neza kuko igisi gatebe gatoki mu munsi ushobora kumeze neza ejo kamerwa nabi nibisanzwe mu buzima busanzwe ibyo ni ibintu bibaho mu bice bye bitandukanye twagiye gutara inkuru zigiye zitandukanye kanya ahantu ndi muri quartier ya wa mugabo wari wihambire ku mukobwa navyita kwihambira kuko umukobwa yaravuga ati umwana n'uwanjye ntago ari uwunyunguyu kuko cyane ko umukobwa atwite inda umukobwa avuga yuko ngenda ngo ari ya makanika na muhungu bita makanika nawe ni binkundira nzamwegera muganirize tube ko twabasha kungurana ibitekerezo tukareba koko nimba koko iyo nda nawe ayeme kuko nkuko mwagiye mubibona makanika we yabanje kubyihakana ariko kano kanya umuhungu yagaragaye agaragaraza yuko inda ari ahubwo aho ari kuyishyira atari sinzi icyo makanika abitekerezaho sinzi icyo umukobwa abitekerezaho imbere ye wenda no ashobora kuba yabyihakaye kuko wenda twari dore cyangwa se hari abantu ariko uko biri kose ntago tuzi ngo byifashe bitwe tubashaka kugira ngo tubashe kumenya uko bimeze niba ari ngombwa twunge abafite ibibazo kano kanya ibyago bihari cyangwa se ibibazo bihari hari umuntu agwaye toroma uwo muhungu yarwaye toroma nabyita nka toroma ntabwo nabyita ubusazi kuko umuntu wenda ashobora gusara bitewe n'impamvu ye bwite cyangwa se akazara kubera ibibazo by'uburwayi ariko kano kanya nje nabyita toroma kuko ari ku gasozi ari kwirukanka yambaye ubusa yambaye ibirere wari wambaye ikote yarikodesheje inkweto ntaza gifite niba barazimwibye simbizi ari mu muhanda ari kugenda tujye kugenda tumugereho turebe ko byifashe wowe ufite ibikorwa byawe ushaka kwamaza amagara 078 13368658 iyo nimero iri kuri WhatsApp wanyandikira cyangwa se ukampamagara kuri WhatsApp nyikoresha kuri WhatsApp gusa nyamuneka kuko arabantu bamagara bisanzwe ntibambone mujye mubyihanganira hanyuma tubashe kuganira neza uko mufite WhatsApp ndabizi neza cyane twaganira twungurana ibitekerezo nawe umuntu ushaka kuntuma wantuma nkagutumikira kuko urabizi ko ntari gihe utabashije kugeraho ushaka kugera ariko iyo ushaka kuhagera
uratuma tugagutumikira nta kibazo ibintu bikagenda neza cyane. Yabambwiye ko ari zino karitsiye ko sinzi ngo ari hehe sinzi kabisa aho aherera ariko ngomba kumubona aho aherereye simpazi. Urabona ari ahantu hameze nk'intuza sinzi niba tugira sinzi ahantu ikote yarishyize. Ari nka data se aza kubigenza gute mukabyaramo ari kugendesha imodoka noneho y'uruhinja to yewe ave da amai hata amai yes man karabai yewe yewe ndamushaka ushaka ndese ndamushaka indesi ndamushaka nindushaka ndamushaka nindushaka ndamushaka tapai ndamushaka ndamushaka nindiri gushaka ndamushaka ye ninde ndamushaka ye ave tamani hata umuntu arica abantu nese ave batakugonga yamaye nka data umuntu sari kwiyahurara ndamushaka karabaye urashaka ndese hafi ariko yamaye nka data karabaye ibi ni iki mwaka byara urashaka ndese ako kana kareke hafi ndamushaka nese ushaka nde ninde ushaka mwana ndamushaka ninde se ushaka umungu wawe hafi atakugonga jama ni ibiki mwaka byara yesu hafi abo uticagana kabanda mugabo hafi jama kabana ibintu turabigenza gute mwaka byara ninde ushaka ariko nshaka umuhungu nshaka umukobwa umukobwa nshaka umuhungu cyangwa umukobwa ushaka umuhungu cyangwa umukobwa nshaka umuhungu cyangwa umukobwa ndamushaka uramushaka ndamushaka umuhungu cyangwa umukobwa batakugonga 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 nshaka umuhungu cyangwa umukobwa ndakora nshaka umuhungu cyangwa umukobwa ari hehe ndamushaka ari hehe umuhungu umukobwa baka umuhungu mana yanjye yewe umukobwa umuhungu cyangwa umukobwa ndamushaka bari hehe Yes, man. Bagumya nuko ubona Ave. Ibintu birakebana. Namushaka we. Uramushaka. Urashaka ndese batakugonga yani imodoka. Umukobwa. Umuhungu umukobwa. Ndamushaka pe. Urashaka umuhungu umukobwa. Ninde ushaka? Umuhungu umukobwa. Umarisha iki? Ndamushaka. Nuwiki? Ndamushaka. Nuwiki nyine? Ndamushaka. Ave batakugonga. Uramwereka ahantu twigire. Wayirukansa kandi. Tabuka. Ave. Maye nka data. Akuvuga ngo ndamushaka nimba ari umubone. Ave ticuma. Ave udahombye ukabandi. Nanda. Numwereka ahantu twigire. Ndamushaka. Ndamushaka. Nyine ngo numwereka Ave. Numwereka ahantu twigire. Bebe. Ninde ushaka? Umuhungu umukobwa. Yagize ate se? Ndamushaka. Umuhungu yagize ate? Ndamushaka.
Watana mushaka. Ave. Kama mwana. Ibi ni biki mwana? Mwana. Kwe twigendere. Kama mwana. Ibi ni biki mwana? Mwana ntabwo badukubitira hano. Reba. Ngora mushaka. Ngo umuhungu ngo umukobwa ngora mushaka. Rero nizo imodoka yazahagaritse abantu bose yahagarika. Kama kata. Bonda mushaka. Nese nicyo ashaka mwana. Kama ibintu ni biki? Bari gushaka wa mwana batwite. Ese mwana utwite baramushaka koko? Ndebera sha. Ako ahantu n'uburozi hari simbizi. Se ni toroma mwana ubu ngubu. Toroma. Ini toroma. Dukora iki rero? Turabasha kumutwara mwana. Turamutwara. Mboka tugerageze turebe. Ko biri kose ntago twa Ai hataka. Sha ibi ntago byoroshye twitahire. Cyangwa se nkweri sibyo kuraho kamera tugenda tumuzirike urumva tubashe kumujyana Mwegere mutereje. Terejedo waje ukamva umufashe kamera umuterejedo nawe Mana yanjye we ndebera kama ibintu rero ntago njye sinegera umuntu uza kuri do reba uri kumureba reba mwana Ndamushaka. Umuhungu umukobwa. Ndamushaka mwana. Ndamushaka. Umwana umuhungu umukobwa. Ndamushaka. Ndamushaka. Nonje kumuguhereza. Uramumpa. Tugende. Umuhungu umukobwa. Ndamuguha ntari bitugende. Ndamushaka. Ndamushaka. Ngwino tugende. Ndamushaka. Njya kumukwereka. Ndamushaka. Iyo ushaka nyine tubere mukwereka. Umuhungu umukobwa. Yego tugende. Umuhungu umukobwa. Tugenda mukwereka. Oya. Datuma. Ndamushaka. Tugende umuhungu umukobwa. Njya kumukwereka. Umuhungu umukobwa. Arancitse. Se turabigenza gute? Ese ubu ni ibiki ko yirukanza akagenda bagenda gute mwana? Kama turakora iki kuko ancitse? Kama turakora iki tubigenza gute? Batisha gutamuka byara. Turajya naho bashugiye nta kintu bagufasha mwana yanjye. Ndamushaka. Ushaka iki? Umuhungu umukobwa. N'umuhungu n'umukobwa. Ndamushaka abikise. Ushaka abiki? Ndamushaka. Abikise. Umuhungu umukobwa. Ukoresha iki? Ni umuhungu n'umukobwa. Ndamushaka. Nyina nkwereka aho tumushyira. Ndamushaka. Nkwereka aho tumushyira. Nkwereka. Ndamushaka suriya. Oya. Nagaruye n'uyo. Ngwino. Oya. Nguyu. Oya tugende nkwereka. Umuhungu umukobwa. Nkwereka umuntu ushaka aho ari. Nyina nkwereka ahantu. Oya wigende. Tugenda hariya nkwereka. Tugende nkwereka aho ari. Oya ushaka ndakwereka aho ari. Tutambukana hako. Ngwino. Umukobwa. Tugende. Umuhungu umukobwa. Tugende kukwereka aho ari. Umuhungu umukobwa. Ndakwereka aho ari. Uramumpa? Ndamuguha tugende. Umuhungu umukobwa. Ndamushaka. Ndamuguha tugende. Umume. Tugende. Utamumpa ndakumena sibyo? Oya. Hava ariko avi. Uri guhura mu rugo rw'abandi. Umwe tuye kumukwereka. Umukobwa. Umuhungu umukobwa. Ndamushaka. Nese waje twagenda mwana. Urajye kumukwereka. Ndamushaka. Umuhungu uramumpa? Mufuka wandi busigaho ngaho. Umuhungu umukobwa. Ndamushaka. Ntabwo byoroshye pe. Genda mukwereka. Ndamubona. Umuhungu umukobwa. Kama nushaka ubukweho kamera tubashe kumujyana. Nako tumuhungishije abantu. Nese cyo kubifasha bishatse. Shatse ndamukwereka aho ari. Ndamukwereka aho ari ngo. Umuhungu umukobwa. Ngaho tugende. Umuhungu umukobwa. Twigende. Umuhungu. Oya. Nguyu. Oya. Umukobwa. Mana yanjye. Umuhungu umukobwa. Oya nkwereka. Nkwereka. Mana yanjye. Umukobwa. Siragenda. Ibisebe yaguye. Umukobwa. Twaza n'ibisebe mwana. Nkwereka. Umukobwa. Nkwereka basi. Urajye kumukwereka. Umukobwa. Abantu mwavuye mu umuhungu. Ndebera. Wareka. Amagare barataye barirukanka. Wave. Kuri twahese. Hafi gari ryabo ritagica.
uticiga ry'abantu have cyasiga ry'abantu umuhungu umukobwa nkwereke nyiri gare arafata igare rye fata igare ryawe nk'ubu sinabwo mwumva mu nzira ko wakwihangana tukagenda koko ihangane umukobwa ihangane mwana oya tugende uriya oya nuwundi uri inyuma ye nuwundi uri inyuma ye nk'uwo tugende oya ntabwo ari uyu yapiratese n'uyu ndeka hafi n'uyu kobwa w'abandi oya samwana kuraho kamera tugende tumujyane tumujye ubona ko twamuhujije abantu twagiye kuraho kamera